La vieille. Ah, la vieille, la vieille, qui croyait avoir 15 ans. Elle est plus vieille que la terre, elle a le corps flasque et flottant. Elle râle. C'est un mystère qu'étant pareil, on l'aime autant. Elle est la grande inassouvie, dont les désirs inapaisés, au feu d'une éternelle envie, renaissent de tous les baisers. Elle a des balafres, des rides, les cheveux et les poils tout blonds. On meurt sur des tétons arides, sans pouvoir engrosser ses flancs. Elle est la vieille et folle gueuse qui raccroche les pubertés au cou de sa croupe fougueuse entre ses genoux écartés. Elle est la gouge aux dents cruelles qui dévore tous ses amants et dont le couche à port-ruelle des gouffres remplis d'ossements. Quand, tout visqueux de sa peau glauque, on sort épuisé de ses bras, elle vous dit d'une voix rauque: j'en veux encore, tu reviendras. Et l'on revient à l'amoureuse, malgré ses éreintants assauts, qui vous font la poitrine creuse et qui vous démoellent les os. Elle est plus vieille que la terre, et pourtant on l'aime encore mieux. Jamais on ne se désaltère de la jeunesse de ses yeux. Ah, la vieille, la vieille, la vieille, qui paraît avoir 15 ans. Pourquoi dire qu'elle est morose? Elle rit au ciel du matin, qui fait chatoyer un feu rose sur sa robe de vert satin. Pourquoi dire qu'elle est colère? La voici calme, sans brisant, obéissante, et qui tolère les coups d'un mousse de 10 ans. Pourquoi dire qu'elle est méchante? À flot menu et gringalet, je la vois qui court, danse et chante, en jonglant avec les galets. Pourquoi dire qu'elle est amère? C'est la plus douce aux indigents. 2 fois par jour, elle est la mère, nourricière des pauvres gens. Pourquoi dire qu'elle est sournoise? Elle n'a de sursaut nerveux que si le vent lui cherche noise, la gifle et la prend aux cheveux. Pourquoi dire qu'elle est traîtresse? Vieux Mathurin qui l'aime à tant, tu l'eus 50 ans pour maîtresse, et c'est elle encore qui t'attend. Pourquoi dire qu'elle est filine? Barque légère, bateau lourd, sans griffer elle vous câline, entre ses pattes de velours. Pourquoi dire qu'elle est funèbre? Au soleil, c'est un diamant, et quand sa face s'enténèbre, c'est le miroir du firmament. Ah, la vieille, la vieille, la vieille qui n'a pas plus de 15 ans. Pourquoi dire qu'elle est jolie et fidèle à ses amoureux, et sans colère et sans folie, et sans amertume pour eux? Pourquoi dire qu'elle est charmante, rose en robe de vert satin, et rieuse comme une amante, et claire et douce, la catin? La voici saoule, échevelée, qui griffe, grince, cogne et mord, et hurle ainsi qu'une mêlée où tout le monde crie à mort. Ces vagues sont des langues vertes, dardant leurs bas vers le ciel, puis bâillent en gueule ouverte, aux babines couleur de fiel. Ces galets qui roulent sans trêve au bord de son gosier béant font cataracter sur la grève des vomissures de géants. Ces roches aux dents carnassières, aussi triples les matelots, ont l'air de lubriques sorcières, retroussant leurs jupons de flot. Elle, la vieille au regard torve, au crachat d'écume, au sein mou, elle tord, tout gluant de morve, son ventre plissé de remous. Et sur rue au chenal des Havres, son flux drapé comme un linceul, en jonglant avec des cadavres, dans un hideux cavalier seul. Ah, la vieille, la vieille, la vieille, qu'a des ans, des ans, des ans. Et puis après, pourtant, je t'aime, ô vieille enjôleuse, et je veux t'avoir malgré mon anathème, et me rouler dans tes cheveux. Sur ce lit d'algues où tu te vautres,
avec toi je veux me vautrer. À mon tour, même après tant d'autres, je veux te prendre et t'éventrer. Sûr que tu seras la plus forte, je vais te coucher sur les reins. Tu me boiras aussi, qu'importe, si d'abord sous moi je t'étreins. Je veux ta chair enveloppante, tes baisers chatouillants et longs, ta caresse qui vous serpente, de la nuque jusqu'au talon. Je veux sentir mon corps en flamme, froidir entre tes seins visqueux. Je veux que mon être s'y pâme, et coule, et se fonde avec eux. Je te veux, fantôme, chimère, corps fluide et tumultueux, ô maîtresse, ô mère, ô grand-mère, rêve d'un rude incestueux. Ô divine génératrice, de qui tous nous sommes sortis, et qui nous rouvre ta matrice, amoureuse de ses petits. Ô vieille, vieille, de ruisselle, toute jeunesse incessamment, vieille catin toujours pucelle, dont l'homme est le fils et l'amant. Ah, la vieille, la vieille, la vieille, qui toujours aura 15 ans. Le souffle. Ainsi dans leurs steppes sans bornes, roulant leurs pas incohérents, mystérieux, vagues et mornes, dorment les vieux pas flairants. Mais qu'un a-t-il agré aux armes, et soudain le monde en alarme, entend chanter dans les vacarmes leur diane de conquérants. La marche s'organise en groupe, les chevaux alignent leurs croupes, ces troupeaux deviennent des troupes, et le chaos forme des rangs. Au galop, reprenons la terre, allons, massacrons et pillons, où l'aria propriétaire fait ses orges dans les sillons. Semons les fleurs plus éclatantes, qui germent du pied de nos tentes, les têtes encore dégoûtantes, de pourpre et de vermillon. Et dans nos charges hors d'haleine, laissons après nous sur la plaine, comme un manteau de grise laine, notre poussière en tourbillon. Ils vont, tel le guêpier rapace, les sèment en masse hors du nid, ils vont. On dirait que l'espace, devant leurs pas, se racornit. Ils vont en ombre intarissable, pareils à des grains de sable, dont la cendre est méconnaissable. Quand l'ouragan les réunit, et dans son essor les entraîne, sans qu'un seul atome s'égrène, si bien que cette molle arène roule comme un bloc de granit. Mais après l'attila farouche, qui surgit en les soulevant, au souffle orageux de sa bouche, ils sont cendres comme devant. On les voit alors se dissoudre, et du nuage plein de foudre, le dur granit redevient poudre, qui s'éparpille en se crevant. Et les hordes disséminées retombent à leur destinée, en route indisciplinée, qui n'ont plus pour guide le vent. Ainsi sur les steppes des vagues, atomes de l'eau, vous rouliez, mystérieux, mornes et vagues, sans vous connaître, par milliers. Quand soudain passe la tempête, jetant un appel de trompette, que l'un à l'autre on se répète, dans le désert où vous alliez. L'onde inconsistante qui coule devient ressac, barre de houle, lame de fond et votre foule escadronne ses cavaliers. Au galop, en avant, nous sommes serrés dans nos gouffres étroits, premiers nés du globe où les hommes veulent être aujourd'hui les rois.
Que notre empire ancien renaisse, comme au temps de notre jeunesse, qui d'autrefois le sol connaisse, le linceul de nos baisers froids, et que la terre se nivelle encore sous une mer nouvelle, tête ronde qui s'échevèle, de nos flots hérissés tout droit. Et contre les fortes jetées, aux crampons scellés dans le roc, vous poussez vos charges heurtées dans un irrésistible choc. Votre corps mou qui se contracte, en paquets faisant cataracte, forme une masse plus compacte que le fer qui se rue en bloc. Les pierres de ciment couvertes voient dans leur poitrine ouverte entrer d'un coup vos lames vertes, comme entre dans la terre un soc. Mais c'est le souffle de l'orage qui vous soutient dans ce conflit. Votre âme obscure, c'est sa rage qui la condense et la remplit. Quand, époumoné dans l'espace, il fuit comme un oiseau qui passe, le fer de votre carapace, fluide flasquement molli, et toute la force épandue rentre dans la calme étendue, ainsi qu'une fille rendue qui retombe au creux de son lit. Et de même notre pensée, aux flots et peuples vagabonds, comme vous veut être lancé pour tenter d'impossibles bonds. Nous savons bien que sur la terre, sans avoir conquis le mystère, toujours dans l'ennui solitaire, éparpillés nous retombons. Nous aimons quand même, n'importe, le souffle fou qui nous emporte, au mystère murant sa porte, devant nos galops furibonds. Et toujours, mais quoi qu'il arrive, ô vous, nomades et migrants, ô vous, flots qui battez la rive, ô vous, mes songes délirants, toujours nous guettons dans la nuit, l'éclair annonçant la venue de la grande haleine inconnue qui met notre chaos en rang, qui nous jette comme une armée hors de la paix accoutumée, qui change en feu notre fumée, qui change nos lacs en torrents. Venez donc, ô sommeurs d'alarme, orage, vent, invasion. Venez nous appeler aux armes, sans que je mène nos lations. Peuple endormi dans la trêve, flot emprisonné par la grève, cœur flottant au limbe du rêve, faut-il qu'ainsi nous languissions? Réveillez-nous de notre couche, souffle, souffle, haleine farouche, soufflez sur nous à pleine bouche, tempête, Attila, passion. Le secret. Bonne aïeule douloureuse, qui sourit dans les sanglots, toujours ta face se creuse, de rides qui sont tes flots. Dans ton giron de nourrice, tout chagrin meurt envolé, mais toi, la consolatrice, ton cœur reste inconsolé. Quel est ton secret, grand-mère? Fais-nous enfin cet aveu, la peine la plus amère. Dites, se soulage un peu. Toi qui tends si bien l'oreille à nos désespoirs geignants, nous te rendrons l'appareil, pauvre chair, en te plaignant. Pourquoi pleurer toujours seul, sans te confier à nous? Ouvre ton âme d'aïeul, nous y lirons à genoux. Caressant d'une main tendre tes cheveux de goémon, nous saurons te faire entendre des mots doux, nous qui t'aimons. Quelle que soit ta chimère, j'ai de ces mots triomphants, faits pour ton cœur de grand-mère, étant ton petit enfant. Parle donc, consolatrice, qu'on te console à ton tour, qu'on apaise et qu'on guérisse ta douleur par notre amour. Mais non, non, fou que nous sommes, jamais rien tu ne diras. De
depuis le temps que les hommes se font bercer dans tes bras. Qu'ils soient savants ou poètes, nul ne connaît ton tourment. Pourtant tu n'es pas muette, tu parles même en dormant. Tu parles au roc, au sable, à n'importe qui, toujours. Et ton conte intarissable, tu le comptes même aux sourds. Tu le comptes à l'espace, vide et désert cependant. Le moindre souffle qui passe, tu le prends pour confident. Mais tes lèvres si bavardes parlent de tout, excepté du grand secret que tu gardes, malgré ta loquacité. Garde-le donc, cachetière, sous tes flux et tes reflux, comme dans un cimetière, d'où les morts ne sortent plus. Garde ce mot de ton être, et que les faibles esprits t'adorent sans te connaître, comme un mystère incompris. Garde-le, c'est bien, mais sache que nous, les mauvais garçons, à voir comment il se cache, c'est du mal que nous pensons. Pardonne, ô mère vénérable, mais parfois il nous paraît, devant cet impénétrable et sempiternel secret, qu'en somme tout le mystère tient peut-être en ce seul point, que tu sais si bien le taire, parce qu'il n'existe point. Nous disons que de notre âme, c'est nous qui t'ensemençons, que tes bruits sont une trame, canevas de nos chansons, que ton aspect de nourrice, au giron tendre et berceur, c'est notre verve inventrice qui t'en donne la douceur, que ta longue cantilène et tes soupirs musicaux te viennent de notre haleine qui se brise à tes échos, que ta tristesse et ses charmes, c'est nos chagrins exhalés, que peut-être c'est nos larmes qui rendent tes flots salés, que ta gloire est un mensonge de nos hymnes louangeurs, que ta vie est un songe dont nous sommes les songeurs, car ta voix sans interprète n'est que du son, et tes vœux n'ont que le sens qu'on leur prête, et pas celui que tu veux. Et ton eau toujours en fuite ne prononce dans son cours que des paroles sans suite, dont l'homme fait un discours. Le sel, dans la forêt sonore aux rameaux toujours verts, les pins versent le sang de leur cœur entr'ouvert, et les pleurs parfumées de la térébenthine. Leur chevelure épaisse est comme une cortine, dont les plis odorants masquent le lit vermeil, où la saline dort son paresseux sommeil. Et quand le vent de mer les vente, et que la plaine à travers ses rideaux fait passer son haleine, la brise en un seul baume unit les deux senteurs, si bien que l'air qui vient alors des pins chanteurs semble sur des bouquets et sur des cassolettes avoir bu longuement l'âme des violettes. Souffle délicieux, printemps fleuri sans fleurs, fait de l'eau croupissante et des arbres en pleurs, c'est ainsi que par toi s'annonce la saline. Mais allons, et du haut de la dune en colline, silencieusement regardons-la dormir. Mirage, Sahara, les Bédouins, un émir est venu planter là ses innombrables tentes, dont les cônes dressés en blancheur éclatante resplendissent parmi les tombes bariolées de tapis d'Orient sur le sol étalé. Ces cônes sont les tas de sel sur les ladures. Ces riches tapis aux brillantes bordures ne sont que des cobiers, les phares, les œillets, où les vaporements laissent de gras feuillets, métalliques, moirés, flottants, d'or et de soie. Par l'étier et le tour qu'un paludier fausse, la mer entre, s'épand
s'éparpillent en circuit, puis arrivent au bassin, étant cuits et recuits par le soleil pompant leur liquide substance. L'eau mère, peu à peu s'épaissit en laitance, visqueuse, lourde ainsi qu'une fonte d'argent. D'abord une huile rose y monte en surnageant. Elle élargit bientôt les franges de sa tache. Elle fonce, jaunit, se cuivre. Il s'en détache, comme des yeux voguant en tourbillons légers, qui l'un à l'autre vont lentement s'agréger, passant par les lueurs changeantes de l'opale, pour se fixer et faire une croûte d'or pâle. L'or pâlit chaque jour, puis durcit en cristaux, qui semblent des grains long terme. Mais les râteaux raclent dans les œils à la moisson blanche et dure, qui hausse ses meulons de grains sur la ladure. Et le sel enfin net, libre de sédiments, étincelle au soleil comme des diamants. Ô diamants, ô perles fines, dignes du front des souverains, qu'on devrait, comme divines, clore en de précieux écrins. Bien du pauvre que nul n'envie, moisson d'écume aux fleurs ravies, fleurs de vase changées en grains, élixir dans la force amère, soutient notre vie éphémère, pleurs concrets de la bonne mère, gouttes de moelle de ses reins. Ô sel, ô nutritive manne, qui jamais ne t'anéantit, par le sein de qui tout émane, offerte à tous les appétits. Ô sel aimé de tous les êtres, pour qui se battaient nos ancêtres, au fond des cavernes blotties. Ô sel qui jadis fut dans l'âtre, près du feu ton culte idolâtre, celle que la brute sur le plâtre lèche et gratte pour ses petits. Ô celle que les tribus barbares échangent encore à présent contre l'or et l'argent en barre, et plus qu'eux trouvent bienfaisant. Ô celle que deviendraient nos races, si dans les espaces voraces, soudain te volatilisant, ton âme est toute consumée, s'en allait comme une fumée de notre terre accoutumée à t'avoir en te méprisant. Quelle langueur universelle, quel dégoût de tout ce serait, la pourriture que tu scelles sous ta saveur comme un secret, fade, écœurante, corrompue, avec son haleine qui pue, tout à coup s'épanouirait, et de pétréfaction lente, tout mourrait, la bête, la plante, dans l'atmosphère pestilente d'un déliquescent lazaret. L'océan, malgré les marées qui le roulent sous leurs essieux, sentirait ses chairs dévorées par ce souffle pernicieux. Dans ces flots lourds d'algues croupies, les poissons fondraient en charpie, et, désormais silencieux, le globe à travers ses murailles, laissant fuir ses ors d'entrailles, ressemblerait aux funérailles d'une charogne dans les cieux. Garde-nous de ce jour sinistre et de ce trépas empesté, ô sel préservateur, ministre, suprême de la pureté, ô sel dont la saine magie de l'être entretient l'énergie, ô sel des miasmes redoutés, feu dont ils craignent la morsure, fier archer dont les flèches sûres leur font de cuisantes blessures, sel, héros au glaive enchanté, ô sel des infecteurs du monde, mystérieux, blanc, radieux, gai, subtil, vainqueur de l'immonde, sel, unique plaisir des vieux, ô sel qu'on pose sur la lèvre du mourant, de l'enfant qu'on sèvre, sel de bienvenue et d'adieu, ô sel dont nos larmes sont faites, givre qui pâlira les fêtes du temple où les derniers prophètes annonceront les derniers dieux. Car toi qui prêtes à ton essence, à notre primitive fin, celle qui connut notre naissance, tu nous scelleras notre fin. Humble grain que la paludière vole en passant pour sa chaudière et cache au fond de son couffin. Celle que gaspillent les servantes, tu verras les formes vivantes fondre, et de ces jours d'épouvante, tu seras le blanc séraphin. De l'air brûlé,
du sol sans eau, du ciel sans rides, chante le chant de mort, terre aux lèvres arides. Enfin l'heure est venue où les suprêmes flots, dans l'océan suprême, ont replié leur moire, et les livres anciens gardent seuls la mémoire des hommes d'autrefois qu'on nommait matelots. Des centenaires fous, près des flaques dernières, disent avoir vu là les apparences d'eau, où planait un brouillard comme un léger rideau, grenouilles coassant au fond sec des ornières. On écoute râler leurs contes du vieux temps, mais au lieu désigné par leurs gestes débiles, on ne distingue plus qu'une plaine immobile, d'où se sont envolés les nuages flottants. Sous l'atmosphère dont le vide lourd accable, plus rien ne bouge au ras du sol, au désert, et le soleil tout nu verse sur ces déserts ses feux dévastateurs dans l'azur implacable. Plus d'eau, plus de vapeur, un hâle universel, la plante se flétrit et l'animal se couche, le souffle moribond de la dernière bouche, dans l'espace altéré, se cristallise en sel. La chair même n'a pas le temps de se dissoudre, en grasse pourriture où grouillent les ferments. Le liquide pompé, tout devient ossement, que le sel aussitôt encroûte de sa poudre. Partout il se condense, il enveloppe, il mord, il tue, et cependant qu'il tue, il purifie, car la mort ne doit plus pétrifier la vie, car la vie a cessé de naître de la mort. Et chaque jour il serre une autre bandelette autour du globe étreint sous son embrassement, pour le conserver pur incorruptiblement, sphère immaculée qui couvre un blanc squelette. Mais vous êtes encore lointain, sombre destin, et pendant qu'ici je vous rêve, voici les cris psalmodiés des paludiers et leurs grands chapeaux sur la grève. Il fait doux, un nuage clair fraîchit l'air et se traîne en rose buée sur la soie et l'or et l'argent qui vont nageant dans la vasière remuée. Sans plus arrêter mon regard, au jour hagard où la terre sera squelette, je hume sous les pins chanteurs les deux senteurs qui se fondent en violette. Et je jouis en m'en grisant du jour présent où la pinède et la saline versent en moi comme infusés vos deux baisers, sol amoureux et mer câline. Les monstres. Devant l'homme malingre, aux étroites épaules, au grand cœur, le troupeau des vastes cétacés s'enfuit, et peu à peu de partout pourchassé, voici que les derniers se cachent près des pôles. Encore un peu de temps, et l'on ne verra plus ces grands rois de la mer, cachalots et baleines, dont le corps semble une île, et que pour prendre haleine, font jaillir de leur front deux jets d'eau chevelus. Premier rêve rêvé par l'antique nature, bientôt ils rentreront en elle, évanouis. Leurs corps disparus aux contours inouïs seront une chimère à la race future. Alors, si par hasard resté dans quelque trou, un d'entre eux surgissant tout à coup se réveille, les hommes de ces jours crieront à la merveille. Celui qui l'aura vu passera pour un fou. Ainsi, gens d'aujourd'hui, nous déclarons grotesque la légende trouvée au livre des aïeux, qui raconte sans rire avoir vu de leurs yeux ou grands serpents de mer ou poulpes gigantesques. Et qui sait cependant si dans ces temps lointains, il ne subsistait pas encore sous la même onde des êtres échappés au trépas de leur monde,
survivante lueur des ancêtres éteints. Qui sait s'il n'en est plus, et si les eaux secrètes n'ont pas des plis sans fond, gouffres inviolés, ou le serpent de mer, riez si vous le voulez, ou le kraken de montagne ont gardé des retraites. Dans ces creux qui jamais ne voient le jour vermeil, que les phosphorescents peuples seuls de lumière. Dans la sécurité d'une paix coutumière, ces monstres sont peut-être et dorment leur sommeil. Des grottes d'une lieue, arrondissant des salles, où mènent les détours de labyrinthes noirs, aux eaux effrayants servent de promenoir pour étendre à loisir leurs formes colossales. Des fécus de 1000 ans et des algues sans bout leur font une forêt dont ils paissent les herbes et dans laquelle ils sont petits, eux les superbes, comme des éléphants dans un champ de bambou. Parmi ces promenoirs et ces forêts épaisses, ils retrouvent encore parfois l'illusion des temps où la nature en pleine éclosion savait tout faire énorme, ainsi que leur espèce. Mais quelquefois aussi leur cœur inconsolé, las de cette prison, sentent la nostalgie d'aller voir leur tour le ciel et la magie. Ce soleil perdu dont ils sont exilés, ils viennent respirer l'azur qui régénère, et leur front fabuleux se dresse à l'horizon. Celui qui l'aperçoit n'en croit pas sa raison, et celui qui le dit semble un visionnaire. Non, non, vieux matelot, non, vous n'étiez pas fou. Vous avez contemplé ces choses-là vivantes. Vous avez sur vos yeux tenu ces épouvantes. Vos légendes des bons aïeux, je crois en vous. Je crois possible encore que subsistent et reviennent, conservés par l'abîme ainsi qu'aux jours anciens, quelques monstres vainqueurs du désastre des siens, derniers fils de la faune hantée diluvienne. Je l'imagine seul, las de tout, plein d'ennui, cherchant un frère en vain par tout ce morne espace, ainsi qu'un juif errant qui passe et qui repasse, dans un monde étranger où rien n'est fait pour lui. Il regarde partout avec mélancolie, et n'a personne à qui partager son tourment, et mourra tristement et solitairement, lamentable orphelin d'une époque abolie. Image du chanteur dont le vaste cerveau, plein de rêves trop grands pour son siècle éphémère, semble y perpétuer une antique chimère, désormais monstrueuse en cet âge nouveau. Les algues. Qui dira la mer végétale? Algues, varech et goémons. Tout l'immense herbier qu'elle étale, c'est ainsi que nous le nommons. 3 mots pour le peuple sans nombre, qui tapisse au fond de son ombre, ses ravins, ses plaines, ses monts. 3 pauvres mots pour cette flore, multiforme et multicolore, que sans relâche fait éclore l'éternel printemps des limons. Sans parler des herbes secrètes, que loin des rayons lumineux, dans d'inaccessibles retraites, les flots gelous gardent en eux. Forêt vierge au miel plante, tas de lianes ondulantes, enlacements vertigineux. Combien que le flux sur la roche, tour à tour accroche et décroche, et dont il nous montre tout proche, le lacis de nerfs et de nœuds. Parmi les flaques aux fourmilles, l'évaporation des eaux, vois donc, ces remis en ramilles, estocarpés en nid d'oiseaux, ulve large à plat qui se carre, éventail ouvert de la gare, plocamium au fin réseau, laminaire gladiolé,
lanière en caoutchouc collée par les vagues à la volée sur les récifs aux noirs naseaux. Conferve verte iridée en tapis de velours moussu, rouge et rose iridée, et que d'autres, dessous, dessus, à l'énorme ou minime taille, embrouillant comme une bataille, leurs figures et leurs tissus, cordons, rubans, mailles, spatules, plaques et glands, câbles et tuiles, chair lisse, cuir plein de pistules, fils déliés, paquets pensus. Il en est de resplendissantes, ainsi que des fruits et des fleurs, cueillis en été dans les sentes, où l'aube égrène encore ses pleurs. Il en est où de l'or éclate, où saigne et flambe l'écarlate. Il en est aux tendres couleurs, il en est aux sinistres teintes. Il en est qui sont comme atteintes d'une langueur étrange, éteinte en de diaphanes pâleurs. Voici des arbres minuscules, aux branchages s'entrecoupant. Voici des bras en tentacules, à côté d'un bouquet pimpant. Ici, délicate membrane, brodée à jour en filigrane. Là-bas, crinière d'un arpent. Ensemble, on voit se tordre, pendre, de la moire, une scolopendre, des cheveux de soie, et s'épandre l'orbe délevé d'un serpent. Et tout cela n'est rien encore, presque rien, comme qui dirait, les broussailles dont se décore la lisière de la forêt. C'est ce que découvre la vague, ce qu'à travers son cristal vague, les jours de calme il transparaît. Mais que de merveilles voilées au fond ténébreux des vallées, dont nulles mains ne sont allées effeuiller le vierge secret. Là, ce sont des forêts sans route et d'inextricables buissons, des clairières, des prés où brute un tas de gueules en suçant. Ce sont des jungles, des savanes, où défilent par caravanes de fantasmatiques poissons. Obscure, muette et mouvante, c'est la forêt de l'épouvante, où la plante marche vivante, où les pierres ont des frissons. Là, subtile ou bien épaisse, aspect tant capricieux, s'épanouissent les espèces que jamais ne verront nos yeux. Les frondaisons intarissables qui sont dans les vases et les sables poussent leurs jets silencieux. Arbres fous, folles graminées, au fond du gouffre enraciné, et dont les sombres destinées ont le plafond des flots porcieux. Une d'elles parfois s'arrache, la plus monstrueuse souvent, et l'océan alors la crache avec son écume en bavant. Et son gigantesque cadavre, elle pourrait barrer un havre, et les marins en la suivant pensent voir flotter sur l'eau bleue un dragon de plus d'une lieue qui tord les anneaux de sa queue et qui dresse sa crête au vent. Imaginez un de nos chênes, un grand cèdre, un pin parasol, soudainement brisant ses chaînes et se déracinant du sol pour se livrer au vent qui passe et planer là-haut dans l'espace, les pieds en l'air, le geste folle. Ainsi ces algues des marées planent au-dessus des marais, et pour des courses effarées, dans l'eau roulante ont pris leur vol. Au centre mort de l'Atlantique se forme, à l'abri des courants, un marécage fantastique de tous ces corps mous adhérents. C'est les sargasses, les flots d'herbe où Colomb sur ses nefs superbes eut peur, tant ils pressaient leur rang. Noyés englués en litière, plus vaste que l'Europe entière, liquide et mouvant cimetière de tous ces cadavres errants. Ô cadavres saints pour les hommes, car c'est de vous que nous sortons. Ô vieilles algues, nous ne sommes que vos suprêmes rejetons. Dans le primordial mystère, quand l'eau couvrait toute la terre, squelette sans chair ni téton, c'était en vous que la nature de vivre risquait l'aventure. Et notre humanité future germait en fleurs dans vos boutons.
Ô vous en qui la vie abonde, et qui, même encore à présent, retrouvant l'humeur vagabonde, en être vous organisant, changez vos fibres en porc, devenez bêtes, zoospores, méduses aux disques luisants. Ô vous qu'à cette heure on méprise, et dont la chevelure grise va s'éparpillant la brise parmi les larmes du jusant. Ô vieilles algues, nos aînés, qui du fond de vos entrecreux agitez vos mains enchaînées et tordez vos bras douloureux, algues à qui je dois mon être, les hommes sauront reconnaître ce que vous avez fait pour eux. Ô nos aïeuls authentiques, je dirai vos gloires antiques, en tenant pour vous les cantiques de mes vers les plus vigoureux. Je dirai vos splendeurs énormes, l'heure où les cieux lourds et troublés n'avaient pas encore vu les formes des arbres, des prés verts, des blés, ni même les barbes légères des mystérieuses fougères, tandis que déjà rassemblés aux tourbillons de bêtes plantes jetaient leurs semences, leurs lentes, en fécondité plus lente, dont les flots étaient accablés. Je dirais vos splendeurs flétries, l'époque où parmi vos rameaux, en effroyable théorie, passaient d'étranges animaux. Plésiosaures, ichthyosaures, ptérodactyles, doucesseurs, le sein des dragons leurs jumeaux, monstres dont la fable est l'empire, mêlant serpents, lézards, vampires, spectres devant lesquels expire le pouvoir magique des mots. Je dirai vos plus vieilles races, dont s'échevelèrent les crins, sans laisser l'ombre de leurs traces à l'écran des sols sous-marins. Les éteintes, les disparus, que les sédiments sous leur crue ensevelirent brin à brin. Celles dont fleurit le mystère, autant limbique ou la terre, au-dessus de l'eau solitaire, n'avaient pas fait saillir ses reins. Je dirais qu'en montant aux causes, et vers l'original instant, à travers les métampsychoses du globe encore inconsistant, c'est vous qu'on trouve les premières, buvant les chaleurs, les lumières, pour faire un corps vibrant, sentant, et qu'ainsi sous votre figure, végétale, animée, obscure, d'abord se fixe et s'inaugure, l'être jusqu'alors latent. Je dirai comment l'infusoire s'exhala de vous. Je dirai, mais quoi, de quel rêve illusoire mon orgueil s'est-il enivré? Moi, petit, elle, peuple immense, puis-je croire dans ma démence, quand moi je les embrasserai, qu'il suffira de mes phrases pour que tous les yeux tu t'embrases, abîme noir qui les écrase, que nul œil n'a pénétré. Rien que pour nommer au passage, chacune en la notant d'un trait, qui remémore son visage, sa couleur, sa forme. Il faudrait plus qu'un Valmiki, qu'un Homère, un nomenclateur de chimères, ou flux de verbes sans arrêt, dont la parole infatigable, criant vocable sur vocable, se déroulerait comme un câble, et comme un torrent rugirait. Or le temps n'est plus où ma race avait ses robustes poumons, pauvre chanteur qu'un rien harasse. Pour une ode que nous rimons, un peu trop haut, d'une voix pleine, nous voilà fourbus, hors d'haleine, comme un vieux qui gravit les monts. Et le lecteur encore plus pâle, béguet et perdu dans un râle. Que veut donc ce fou qui voile, Hal, Varech et Goémon? Pour voir des peintures pareilles, pour ouïr de semblables cris, on n'a plus les yeux, les oreilles qui conviennent, ni les esprits. Qui tenterait cette épopée? Sa vaillance serait trompée, ses vers resteraient incompris, et ses audaces téméraires ne récolteraient chez ses frères, au lieu de mots turiféraires, que sourire et que mépris. Quoi bon les chansons sublimes, si l'on chante dans des caveaux? Il faut les poinçons et les limes, mais non le souffle à nos travaux. Poète qui te sent des ailes, modère l'élan de tes ailes,
rentre sous les communs niveaux. Lamentable Orphée en délire, qui veut toucher la grande lyre, et pour auditeur doit élire, en place de tigre dévot. Donc, ne crevons pas nos poitrines, ne risquons pas les cabanons, et gardez aux plantes marines les noms vains que nous vous donnons. Mais qu'au moins, veuve de mes chimères, je vous puisse appeler nos mères, puisque c'est le plus beau des noms, et puisque mon cœur qui s'affale n'ose point là de triomphale, à tonitruante rafale, cuivre de tympanon. La gloire de l'eau. De l'éternel Isis, les seins inépuisés offrent toujours l'or les magiques à nos baisers. Le poil d'antan ne cherchait sur les grèves qu'un mélancolieux promenoir pour leurs rêves. Un écho résonnant leurs propres sanglots. Ceux de l'heure présente y cherchent des tableaux. Mais pour tous ces racleurs de lyre ou de palette, la mer n'est qu'un miroir où leur moi se reflète. D'autres oiseaux adviennent d'autres chansons. Aussi nous, les rimeurs de demain, nous pensons que la nature a sa figure personnelle, qu'il ne faut pas toujours nous admirer en elle, et qu'à la contempler sans nous voir au travers, on peut trouver profit, plaisir et beau vert. Nous voulons pénétrer les effets et les causes, suivre les éléments dans leur métempsychose, sous les êtres divers qu'ils font et qu'ils défont. La surface nous plaît, mais plus encore le fond. Et laissant les rêveurs aboyer aux étoiles, laissant les descriptifs colorier leur toile, nous estimons que pour chanter ce tout vivant, c'est peu d'être poète, il faut être savant. C'est ainsi que pensaient d'ailleurs aux premiers âges nos aïeux, à la fois des chantres et des sages, poètes certes, mais philosophes aussi. Vyasa, Valmiki dans l'Inde, Firdousi dans la Perse, Hésiode, Orphée, Homère en Grèce, et parmi les latins Virgile après Lucrèce. Dans la science obscure, ils mettaient les secrets dans leurs vers isolés en précieux coffrets, tout resplendissant d'or, tout parfumé d'essence. Le rythme est le meilleur gardien des connaissances. Et peut-être qu'un jour d'autre humanité, en fouillant les débris qui furent nos cités, nous saurons le credo dont notre âge sonore que par quelques poèmes à la rime sonore. Je suis un songe creux, peut-être. En attendant, mes frères, travaillons dans cet espoir ardent. Ne nous attardons pas aux phrases pour les phrases. Oui, diamant, rubis, saphir et chrysoprase, employons-les pour en illuminer les mots. Et que nos vers soient des joyaux, soient des émaux, soient des flacons brodés d'arabesques fleuries. Mais dans ces beaux flacons aux flancs de pierreries, versons, comme faisaient les sages nos aïeux, un vin pur qui plus tard devienne du vin vieux, et puisse au temps futur, si nous en sommes dignes, témoigner du bouquet que le sang de nos vignes. Béni soit le gouffre amer de la mer, louange à la vase immonde qu'elle fut au jour premier, saint fumier, d'où sort en fleurs notre monde. Longtemps le globe avait dû, bloc fondu, gros de vapeur et d'effluves, n'avoir pour forme et pour but que le rite des Etnas et des Vésuves. Longtemps l'orbe aérien ne fut rien sur ces laves refroidies, qu'un tas de gaz allumé, consumé par ses propres incendies. Seul le minéral pouvait, pour chevet, ou reposer à son aise,
prendre ces débris craquants de volcans à la laine de fournaise. Seuls, buvant l'air sulfureux, fait pour eux, les rocs monstrueux et chauves montraient dans ces entonnoirs leurs nez noirs, comme des mufles de fauves. Mais sous les feux dévorants, au torrent de fracas et d'épouvante, ne pouvait s'organiser le baiser de la cellule vivante. Enfin, deux gaz en un point ont rejoint leur fraternelle accordance. Et dans ces brouillards de poids, par son poids, voici l'eau qui se condense. C'est un nuage flottant qui s'étend. L'atmosphère se contracte. Puis, d'un flux torrentiel, choix du ciel, une averse en cataracte. Longtemps, longtemps, au toucher du rocher, plein de feu dans chaque pore, l'eau qui tombe au même instant, remontant, en poussière s'évapore. Mais, en remontant aussi, épaissi, son corps se reforme en nu, et du vaste réservoir, à pleuvoir, sans trêve elle continue. Longtemps, longtemps, très longtemps, combattant aux renaissantes menaces, l'eau plus forte peu à peu, et le feu luttèrent ainsi, tenace. Mais le brûlant séraphin dut enfin éteindre les étincelles de ces rouges étendards sous les dards de l'archange aux froides ailes. Et l'archange, se couchant sur ce champ de victoire et de bataille, de son corps fluide empli, ce grand lit fait à sa taille. C'est la mer sans bord, qui d'abord recouvrit toute la terre, l'onde au flot universel, où les sels s'accouplaient dans le mystère. C'est au fond de ce creuset que cuisait, en bouillonnement funèbre, l'être inconscient encore de l'essor sous un chaos de ténèbres. Parmi les débris fumants d'éléments amalgamés par la flamme, aux atomes qu'elle unit dans son nid, c'est elle qui donna l'âme. C'est en elle, dans ces flots, qu'est éclos l'amour commençant son air, par l'obscur protoplasma qui forma la cellule et la monnaie. Béni soit le gouffre amer de la mer, louange à la vase immonde, qu'elle fut au jour premier, saint fumier, d'où sort en fleurs notre monde. Comment dans cette vase au clapotement mou, où les derniers volcans soulevaient des remous, comment sous l'action et les forces amies du soleil, des foyers souterrains, des chimies, du temps, comment a pu s'opérer en un point cette jeunesse? C'est ce que l'on ne sait point. Des corps simples à la cellule, à la monnaire, par quel chemin passa la substance ternaire, puis quaternaire, pour s'albuminoïder et s'agréger vivante? On en peut décider. Le carbone de l'air, alors en abondance, dans l'atmosphère encore irrespirable et dense, avec les gaz de l'eau d'abord combina-t-il, ou l'acre ammoniaque, ou l'azote subtil, ou bien est-ce plutôt par le cyanogène que se noie l'anneau primitif de la chaîne, gaz instable, mobile et propice aux hymens? La science n'a pas éclairé ses chemins. Mais un point lumineux dans cette ombre douteuse, c'est que de ces hymens l'eau fut l'entremetteuse, et qu'il fallut son lit ouvert à tous les vents pour engendrer enfin les premiers corps vivants. Aujourd'hui même encore, comme en ce temps antique, on a pu la surprendre au fond de l'Atlantique, en pleine éclosion du germe originel, ayant pour dernier fruit l'organisme charnel, embryon de ce qui plus tard doit être un homme. Un être existe là, que la science nomme Bathybius, un être informe, sans couleur, une larve plutôt qu'un être, une pâleur, encore plus qu'une larve, une ombre clandestine, semblable à du blanc d'œuf, à de la gélatine, quelque chose de vague et d'indéterminé. C'est presque rien, pourtant, il existe. Il est né, il se nourrit, respire, et marche et se contracte,
et multiplie, et c'est de la matière en acte. Sous le plus simple aspect, sans crément superflu, c'est du protoplasma vivant et rien de plus. Qu'un fragment de ce corps s'en détache et que l'onde en transporte autre part la bride vagabonde. Ce nouveau milieu, cet obscur ouvrier, d'une forme nouvelle ira s'approprier. D'amorphe, il deviendra fini. C'est une sphère. De ce rien qu'il était, déjà comme il diffère. Il évolue encore, se centre en même temps, allonge autour de lui des filaments flottants. Sont-ce des membres? Oui, mieux même, des organes. Et la vie à présent, avec tous ses arcanes, peut s'épandre, grandir, se différencier, et, partant de cet humble et vague devancier, racine d'où jaillit l'arbre de nos ancêtres, gravir tous les degrés de l'échelle des êtres. Ô vie, ô flot montant et grondant, je te vois produire l'animal, plante et bête à la fois, te transformer sans fin depuis ces anciens types, devenir l'infusoire, entrer dans les polypes, monter toujours, des corps multipliés les seins. Être, senti fixé, la stérile oursin, pétrifié un temps aux lys de l'encrinite, repartir en nautile, évoquer l'ammonite. Des céphalopodes évolués de verre, l'innombrable tribu d'annélés de dévers. Monter toujours, sans faire un seul pas inutile, jusqu'au plésiosaure engendré du reptile, lui donner du lézard le sternum cuirassé. Dans ses pattes déjà rêvé le cétacé, puis au ptérodactyle ouvrir l'essor d'une aile, monter toujours dans l'onde maternelle, monter de cette ébauche au narval, au dauphin, au phoque, à la baleine, au mammifère enfin, et dans ce mammifère achever ton ouvrage, par ses fils derniers-nés qui jusqu'à notre âge, de rameau en rameau auront pour floraison, l'homme droit sur ses pieds fort de sa raison. Ce que la science imagine, homme, n'en soit pas offensé. Plus humble fut ton origine, plus haut ton vol s'était lancé. Laisse aux mystiques théories l'hypothèse d'un ciel perdu, où de tes mains endolories, tu frappes sans être entendu. Où vainement ton rêve espère retrouver l'ancien paradis, duquel Dieu, comme un mauvais père, a chassé ses enfants maudits. Ouais, je sais, en cette naissance, illustre ton cœur ce complet, se croire de divine essence, même déchu, même incomplet. Cela, penses-tu, te rehausse, c'est ton titre, c'est ton blason? Eh bien, non. Conclusion fausse, ta vanité n'a pas raison. Être un demi-dieu dont la chute va chaque jour se dégradant, d'ange devenir presque brut, voilà ton vœu le plus ardent. Quoi? C'est un sort digne d'envie? Non, non, et combien celui-là, où la science te convie, est plus superbe? Écoute-la. Pour venir à nous la matière a dû par coups multipliés, engloutir comme un cimetière des corps, des êtres par milliers. À travers ces métamorphoses, tous ces êtres dont nous sortons, contre les tourbillons des causes, luttaient, éperdus, à tâtons, se façonnant en circonstances, au choc, au besoin, au milieu, mais toujours en effort intense, toujours en marche vers le mieux. Ô marche auguste et triomphale, ces ténèbres nous passions, est-ce donc ça qui nous ravale, ou les vieilles damnations? Lequel vaut mieux pour une race, d'avoir son germe dans le lit, ou d'un vilain qui se décrasse, ou d'un noble qui s'avilit? Quel est donc le lot le moins sombre? Quel est le destin le plus grand? D'être le feu qui sort de l'ombre, ou celui que l'ombre reprend? Et si l'orgueil trouve son compte à quelque chose, n'est-ce pas, à cette escalade qui monte, du ver à l'homme, pas à pas? L'antique genèse illusoire a-t-elle autant de majesté que ces combats de l'infusoire à l'assaut de l'humanité? Âme, relève donc la tête vers ton passé, ne rougis point d'avoir pour ancêtre la bête, et même moins encore ce point. Perdu sous la mer primitive,
où jadis mécaniquement se forma la cellule active par un chimique accouplement. Le connaître en la nuit épaisse, avoir retrouvé ce chemin, c'est la gloire de notre espèce, c'est la fleur de l'orgueil humain. C'est le prix de sa patience, de ses vœux enfin entendus. C'est vraiment l'arbre de science, nous livrant ses fruits défendus. C'est la rédemption nouvelle qui nous redresse les genoux. C'est le grand tout qui se révèle en prenant conscience en nous. C'est l'apothéose où s'exalte son passé dans notre présent. C'est pendant que nous faisons halte sur cette cime en nous disant, partis des atomes infimes pour gravir jusqu'à ces hauteurs, c'est donc nous-mêmes qui nous fîmes et nous sommes nos créateurs. Mais que l'humanité triomphatrice, se rappelant ainsi ses premiers pas, sache bien que la mer fut sa matrice. En nous glorifiant, n'oublions pas que notre apothéose est née en elle, homme victorieux, vers qui rampa. Souviens-toi, papillon, malgré ton aile, d'avoir été chenille et dans tes champs, mais toujours la mère sainte et maternelle. N'accuse point ces flots d'être méchants, et parce qu'autrefois, sous les déluges, ils ont enseveli tes murs, tes champs. N'exile pas loin d'eux tes pas transfuges, aime-les, reste auprès de ton berceau. Quoi, la mère est ta mère, et tu la juges. Mais, comme à ton aïeul le vermisseau, elle t'est toujours bonne et nécessaire. Ton présent, ton futur, porte son sceau. Âme, contemple-la d'un cœur sincère, et tu verras quel est l'ange gardien de la terre où tu vis et qu'elle en sert. Du flux de l'Atlantique au flux indien, c'est les migrations que font ces ondes qui te donnent ton pain quotidien. C'est grâce à leur vapeur que sont fécondes les plaines où tu vas semant ton grain. Regarde-les passer, ces vagabondes. Bienfaisant enfant de l'air marin, regarde et bénis-les, coûte que coûte, même rendant obscur le ciel serein. Bénis-les, bénis-les dans chaque goutte, car pour toi chaque goutte est un cadeau. Et pour mieux les bénir, entends, écoute, ce que chante en passant la goutte d'eau. Cette goutte, d'abord, voici comme elle est née. Tu la comprendras mieux, sachant sa destinée. La mer est l'alambic d'où jaillit son éveil. Cet alambic, chauffé par les raies de soleil, qui lui dardent d'aplomb leurs flammes incendiaires, présente à ce foyer l'équateur par chaudière. Les hauts confins de l'air en sont le chapiteau, où monte la vapeur s'exhalant de cette eau. Elle y pourrait planer, puis tomber de ce fait, mais du suralambic, la figure est parfaite. Les pôles, les sommets, sont ses réfrigérants. Ses récipients sont les glaciers, les torrents et les lacs endormis dans le creux des vallées. Ainsi des flots amers les ondes dessalées se distillent sans cesse et font ces gouttes d'eau, qui sont d'abord nuages aux mobiles rideaux, où la pluie en tombant fertilise les graines, puis infiltration et sources souterraines, puis ruisseaux chanteurs, puis ruisseaux tortueux, puis rivière, enfin fleuve majestueux, dont le cours lentement par les champs se déroule, et dont les flots grossis, entraînant dans leur houle, les sels du sol poudreux et du roc écrêté, s'en vont rendre à la mer plus qu'elle n'a prêté. Plus et moins toutefois, car ce qu'elle prête, elle, c'est sa force sans fin, sa jeunesse immortelle, son cœur purifiant où toute mort renaît. Oui, l'eau douce qui court sur notre globe en est, comme le sang. Ce sang circule dans les terres, par les fleuves, par les rivières, ces artères, que les membres du sol sont efflués en eux. Mais le sang lourd, au bout de sa course, est veineux. Fait pour battre et courir, son épaisseur le gêne. Noir, il a besoin d'air, il a soif d'oxygène. C'est seulement au cœur qu'il peut ressusciter, reconquérir sa pourpre et sa limpidité. Or, peut-être, après tout, que ce n'est pas démence de voir dans notre globe un animal immense, encore inconscient sans doute, mais vivant, ayant pour corps la terre, et pour souffle le vent, et pour poil les forêts, et pour créer la tempête. Mais si, vivant ainsi,
la gigantesque bête, à tes veines roule un sang plein de vigueur. L'eau n'est rien que ce sang, la mer en est le cœur. Et maintenant que par l'image, je t'ai compté la goutte d'eau, écoute ça, quel ramage. Oh, de ce ténébreux bandeau, dont, parlant de science en rime, j'ai dû t'infliger le fardeau. À me suivre, si tu t'escrimes, et c'est pour toi mes rudes vers, scientifiques sont des crimes. Songe que dans ces grands bois verts et vierges, je cherche ma route par des sentiers non découverts. Tu ne m'en voudras point sans doute, si parfois mon pas s'en ressent. En retour, pour ta peine, écoute ce que l'eau nous chante en passant. De la mer nourricière aux terres inassouvies, je t'apporte le lait dont s'entretient ta vie. À ta brûlante soif qu'elle sait apaiser, j'apporte la fraîcheur de son divin baiser. Ce baiser quand ton sein, pieuse, tu renfermes et fait s'épanouir l'éclosion des germes. À tous les éléments de ce sein ténébreux, ils se mêlent et les forces à se mêler entre eux. Ainsi naissent tes prés aux herbes pullulantes, où les troupeaux joyeux paissent le suc des plantes. Ainsi naissent les champs dorés par les moissons, et tes bois pleins de fleurs, de nids et de chansons. Ainsi, te bénissant, toute ta géniture trouve dans ton giron le gîte et la pâture. Ainsi, le plus aimé de tous tes benjamins, l'homme, dans tes trésors peut prendre à pleine main. Que d'autres soins encore j'ai pour lui, plus vulgaires, mais sans quoi, lui qui s'en croit tant, ne serait guère. N'est-ce pas moi qui fais de mon poids rassembler, se mouvoir les moulins qui farinent son blé? Plus forte que 100 bras brandis par sang et chine, n'est-ce pas ma vapeur qui trime en ces machines? Mais de ces bienfaits-là, tes regards sont témoins. Il en est d'autres, plus secrets, que tu sais moins. Mes brumes, que le vent roule de son haleine, enveloppe ton corps comme un manteau de laine. Grâce à lui, la chaleur indispensable au sol, vers l'espace attirant ne peut prendre son vol. Grâce à lui, le soleil de son feu qui t'accable, modère, tamisé, l'incendie implacable. Je t'emprisonne ainsi dans un tiède cachot, où tu n'as à la fois ni trop froid ni trop chaud. Si j'ôtais cet écran qui court de place en place, tu serais tour à tour ou de braise ou de glace. De l'équateur ardent au pôle refroidi, je mène en deux courants la douceur des midis. Puis des pôles gelés aux tropiques en flammes, je ramène l'air frais que ce brasier réclame. J'arrache au flanc des rocs et j'entraîne à la mer les sels qui rendent sain son élixir amer. Sans eux, malgré les vents, sa liqueur corrompue ne serait qu'un marais croupissant et qui pue. Si je ne lui portais ce tribut précieux, le souffle de la peste emplirait tous vos cieux. Mais à quoi bon compter ce que je fais encore, pour toi que je nourris et protège et décore? Tous les honneurs, c'est moi qui les ai mérités, terre, car tu n'eus vie que de mes charités. Pour que tu sois la terre, ô roc, il faut qu'il pleuve, il te faut l'eau, nuages et pluie, et source, et fleuve. Si je te refusais mes larmes que tu bois, ton pauvre front tout nu se réchauffe de bois. Sur tes flancs racornis, tes mamelles arides se retatineraient aux crevasses des rides. Ta chair si filoquant ainsi qu'un oripeau, ton squelette en granit viendrait trouer ta peau. Et tu ne serais plus, dans la mort endormie, que le corps desséché d'une vieille momie. Mais ne crains rien, je t'aime et tu ne mourras pas. Le travail que je fais a pour moi trop d'appât. M'exhaler de la mer, m'envoler vers la nue, te baiser, puis rentrer là d'où je suis venu.
ces plaisirs toujours vierges et toujours renaissants, pour mon âme sans fin qui monte et redescend. Quand je t'ai pénétré ainsi par chaque pore, je m'écoule ruisseau, brouillard, je m'évapore. Puis, pour recommencer, au brouillard, au ruisseau, je retourne avec joie à la mer, mon berceau. Car tout ce que j'ai dit de moi, c'est d'elle seule qu'il faut le dire. Elle est la mère, elle est l'aïeule. Elle est la mer où tout revient incessamment, la mer où tout retrouve un rajeunissement. Même ton souffle et ta parole, aux bouches humaines, l'air qui les vaporise à la mer les ramène. Toutes les eaux, coulant, voltigeant et sains, au bout de leur voyage ont pour ruche ses seins. Elles y font le miel délicieux et monde, dont fleurit chaque jour le renouveau du monde. Ô ruche merveilleuse, ô sein que je gonflais, c'est eux qu'il faut chanter. Terre, homme, chantez-les. Chantez la mer qui fut votre génératrice. Chantez son eau qui reste encore votre nourrice. Chantez sa gloire, vous qui faites des chansons, dont le verbe est parlant mieux que mes vagues sons. Chantez, vous, les humains, dont les lèvres déclosent savent dire l'essence et la marche des choses. Chantez pour vous et pour l'animal impuissant qui n'a pas le secret d'exprimer ce qu'il sent. Chantez la mer, chantez son hosanna de reine, chantez, et qu'en passant mon tourbillon l'entraîne, afin que je redise en accent triomphant à son cœur maternel le cœur de ses enfants. Oui, chantons la mer chérie, chantons tous notre patrie, notre nid, notre grenier. Chantons d'un cœur unanime, tous, jusqu'à l'être anonyme, tous, du premier au dernier. Car tous nous avons pour elle la tendresse naturelle, par laquelle obstinément, vers celle où l'on prit naissance, va notre reconnaissance, comme le fer à l'aimant. Tous, une habitude douce, un obscur instinct nous pousse à ne jamais oublier qu'avant de voir la lumière, nous eûmes son eau première pour élément familier. Des réminiscences vagues du temps passé sous ces vagues vient le goût universel de toutes les créatures pour mêler à leur pâture cette âme des flots, le sel. C'est par atavisme encore que dans l'œuf où s'édulcore le mucus, tous les têtards, tous, et même aussi le nôtre, revivent l'un après l'autre leur liquide avatar. Dans le sein de notre mère, chaque passage éphémère où, fœtus, nous nous formons, représente un des passages que connut aux anciens âges notre être dans les limons. Ainsi tous, tant que nous sommes, les bêtes comme les hommes, nous rendons à notre insu inconscient témoignage aux sources de ce lignage qui de la mer est issu. Chantons donc la mer chérie, chantons tous notre patrie, notre nid, notre grenier. Chantons d'un cœur unanime, tous, jusqu'à l'être anonyme, tous, du premier au dernier. Tous, tous, à la mer antique, chantons et pieux cantiques. Chantons l'hymne de nos foi, à l'aïeul vénéré, qui nous créa, qui nous crée, aujourd'hui comme autrefois. Quand cet hymne d'harmonie saintement soit réuni pour baiser ses cheveux blonds, toute sa famille en fête, tous ceux dont la chair est faite de la sueur de ses flancs. Tous les oiseaux de l'espace, la colombe et le rapace, les ruminants aux grands yeux, toutes les races mêlées, les chanteurs, l'irélé, les poissons silencieux, les reptiles nus et chauves, les moutons bêlons, les fauves dont le cuivre retentit, l'éléphant et la phalène, tous, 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 de la baleine à l'infiniment petit. Tous, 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 qu'ils chantent seuls, d'où leur vie à tous ruisselle, et dans ce cœur d'animaux, grand, magnifique à physique,
que leur cri soit la musique dont l'homme écrira les mots. Hélas, nous aurions beau dans cet hymne superbe allumer tous les feux des diamants du verbe, y brûler tout l'encens de tous ces encensoirs, y prodiguer les fleurs des matins et des soirs, y mêler tous les bruits avec tous les murmures, et puis les sons furtifs glissant sous les ramures, qui se comptent tout bas des contes divagants, jusqu'au rugissement rauque des ouragans, y faire s'envoler sur l'aile du vocable, l'ode expliquant dans un éclair l'inexplicable, y fondre en symphonie au magique accord, tous les soupirs de l'âme et tous les cris du corps, tout ce qui vibre enfin et palpite et s'exprime aux incantations du rythme et de la rime. Ô mère, nous aurions beau de cet hymen savant enfler l'orchestre avec tous les cuivres du vent, les cordes des brises, les buccins qui l'honnèrent, les tambours et les cymbales des tonnerres, et les hautbois des bois, les flûtes des vallons, les harpes de l'espace et tous les violons, qu'un invisible archet fait pleurer sur les grèves. Ô mère, nous aurions beau dans le plus fou des rêves, avec tout le possible et l'impossible aussi, essayer à plein cœur de te chanter ainsi. Ô mère, mère, tout cela ne dirait pas encore, ni ta grandeur, ni la grâce qui la décore, ni cette majesté qui nous jette à genoux, ni tes bontés sans fin qui fleurissent en nous. Oh, que chacun plutôt te chante en son langage, et t'offre à sa façon ses vœux dont l'humble gage témoigne seulement de sa sincérité. Aucun de tes enfants n'aura démérité, quelle que soit sa voix obscure et vagissante, pourvu qu'au plus profond de lui-même il te sente, et pourvu qu'il le dise, homme, simple animal, même plante, mais qu'il le dise bien ou mal. Pour moi, mettant ici tout ce que j'ai pu mettre, domptant l'âpre science aux souplesses du maître, laissant sonner aussi la lyre en liberté, l'amour que je te dois, ô mère, je l'ai chanté, avec toute ma force et ma reconnaissance. J'ai chanté tes beaux flancs où nous prîmes naissance, tes flancs toujours féconds et la gloire de l'eau, et, près de pendre sur ton autel ce tableau, en ex-voto pieux prouvant ma foi fervente, si mon indignité devant toi m'épouvante, j'ai pour rendre la paix à mon cœur anxieux, la consolation d'avoir fait de mon mieux et d'avoir mis ma lèvre en m'abîmant en elle au sein inépuisé de l'Isis éternelle. La mort de la mère, car tu mourras aussi, toi qu'on croit immortel, toi que notre louange et nos vœux complaisants t'ayant faite déesse, adorée comme telle. Vieille, tu n'auras pas toujours 15 ans. Tu connaîtras aussi les chevaux qu'on débride, et les adieux forcés aux jours agonisants, et les cheveux blanchis et l'implacable ride, et la seconde enfance aux pas irrésolus, et la décrépitude à la laine putride. Tu connaîtras cette heure où de pleurs superflus on tâche à ranimer les antiques verveines qui fanent dans vos doigts et ne fleuriront plus. Cette heure des regrets et des oraisons vaines où l'on veut rappeler le printemps qui s'enfuit, où le sang plus épais se glace dans les veines, où la chanson du cœur s'éteint à petit bruit, où l'on sent lentement au fond de sa prunelle le soleil las descendre en l'éternelle nuit,
Et ce n'est pas le vent qui viendra de son aile fondre à force d'amour tes membres desséchés. C'est la terre au corps mou qui t'aurait bu en elle. Pour apaiser sa soif et nourrir ses rochers, tous les sels et les sucs de tes eaux généreuses, dans son sein peu à peu se seront épanchés. Car c'est, en la baisant, ta tombe que tu creuses. À toujours y passer, tes mobiles vapeurs s'immobiliseront dans ces chairs ténébreuses. Longtemps tu te fieras à ces fleuves trompeurs pour te les ramener de leur course secrète, et tu ne verras point que leur molle torpeur. En garde le meilleur dans d'obscures retraites, et que pour enrichir le sol tu t'appauvris, car il ne te rend pas tout ce que tu lui prêtes. En même temps, sous une averse de débris, ton lit s'exaucera par d'insensibles crues de tous les ossements de ceux que tu nourris. Et ces larves un jour au soleil apparu, ils serviront d'assises au continent nouveau, où tes flots briseront les socs de leurs charrues. Ainsi, la terre et toi confondant vos niveaux, c'est le tien qui devra subir la loi dernière. La lutte est inégale entre vos cœurs rivaux. Elle si mendiante et toi trop aumônière, grâce à tes charités son triomphe est certain. C'est elle qui sur toi plantera sa bannière. Et tu reculeras d'un pas chaque matin, d'un autre pas encore chaque soir devant elle. Elle te prendra tout, tes vagues de satin, tes plages d'or et tes écumes de dentelle. Elle mettra ton corps à tatiner tout nu, et tu devras mourir. Alors, pauvre immortel. Oh, quel jour! Je le vois en rêve. Il est venu. De cette immensité radieuse et mobile, il ne reste plus rien qu'un lac aux flots menus. Un vase où frémit un brin d'algues débiles, un marais croupissant, morne et silencieux, épais comme un crachat, noir comme de la bile. Quelques agonisants sont là, buvant des yeux, humant à plein poumon ce peu d'eau qui demeure et qui va dans l'instant s'exhaler vers les cieux, connaissant qu'eux aussi mourront à la même heure où la brume suprême aura quitté le sol. Ils tremblent, sans pouvoir empêcher qu'elle meure. Comme au lit d'un malade, on guette encore le vol sur un miroir de son haleine exténuée. Par moments vers l'espace, ils redressent leur col pour voir sur l'implacable azur quelques nuées. Mais le souffle qui va s'envoler est trop peu pour ternir ce miroir de sa vague buée. Il s'évanouira dans cet abîme bleu. Il s'y sera fondu sans marquer qu'il y passe, sans même que personne ait pu lui dire adieu. Et pourtant, ce qui fuit avec lui dans l'espace, ce qui disparaît là pour ne revenir plus, à jamais absorbé par l'infini rapace, c'est l'antique fracas des flux et des reflux. C'est l'hymne séculaire entonné par les grèves, les fleuves, les moissons et les bois chevelus. C'est tout ce qui vibrait, clamait, chantait sans trêve, la plante et l'animal et le cœur agité de l'homme où bouillonnait tant de vœux, tant de rêves. C'est avec tous ces bruits toute l'humanité, depuis les jours lointains où nous étions des brutes, au jour où l'on bâtit la dernière cité. C'est nos ambitions, nos pensées, nos luttes, les générations à l'assaut du progrès, montant toujours malgré les haltes et les chutes. C'est le savoir tenace et vainqueur des secrets, les arts extasiés comme une épiphanie, l'amour où l'infini se montre de si près, qu'à l'éclair du baiser de la chair unie, il semble que d'un coup l'éternel univers s'épanouit au fond de cette fleur bénie. C'est tous les horizons que nous aurons ouverts, c'est tous les noms secrets de toutes les histoires, tous les trouveurs de lois, tous les chanteurs de vers, tous les triomphateurs debout sur leur victoire, tous les héros qui pour éclairer le chemin ont offert au bûcher leur corps expiatoire, tous ceux d'hier, tous ceux qu'on aura vus demain, tous ceux qui par la flamme, une fois allumée, inextinguible aura passé de main en main. C'est la terre vivante et par nous exprimée, c'est notre âme et la sienne aussi, c'est tout cela qui
qui dans cette vapeur va partir en fumée. Ah, vos cœurs pieux plutôt absorbés là, dernier être penché sur cette moribonde, ne la laissez pas fuir et s'envoler de là. Car la source divine où l'existence abonde est tarie, et les vieux espoirs sont superflus, des retours qui jadis sa marche vagabonde. Sa vigueur est à bout, les temps sont révolus, et quand s'exhalera de sa bouche si pâle, ce souffle qui jamais n'y redescendra plus, ce sera de la terre aussi le dernier râle, après quoi, décharné, ses membres raidiront, et le vent de la mort gercera de son râle, ce cadavre hagard tournant toujours en rond, qui n'ira même pas contre un astre de foudre, de son hideux squelette un jour briser le front, mais qui se réduira sinistrement en poudre, et que l'éternel gouffre aux incessants travaux, dans ses chaos futurs finira de dissoudre, pour servir de fumier à des mondes nouveaux. Ô mère, ne pousse pas vers cette heure dernière, d'un galop si fougueux l'élan de tes chevaux. Laisse un peu reposer leur flottante crinière, ne te dépense pas trop de charité, longtemps, longtemps encore dans ta beauté plénière. Berce tous les enfants sous ta force abritée, songe que, toi parti, ou divine nourrice, il ne restera rien à ces déshérités, pour que plus lentement ta mamelle tarisse, sois ménagère enfin de son lait précieux. Ô mère prodigue, apprends à ton cœur l'avarice. Ne souffle pas si fort vers les avides cieux, ces vivantes vapeurs qu'un jour nos tristes races chercheront en vain pour rafraîchir leurs yeux. Ne dilapide plus le trésor de tes grâces, à l'espace, au soleil, au vent, au sol voleur, qui le boivent sans fin de leurs lèvres voraces. Ô mère, que ton printemps se garde dans sa fleur. Ô mère, n'arrête point l'heure du noir mystère, où dans l'exhalaison de ton suprême pleur, s'envoleront notre être et l'âme de la terre. Ô mère qui nous a fait, ô mère que nous aimons, mère adorable, mère bonne, mère salutaire, mère aux cheveux d'argent coiffés de goémons, mère qui porte l'avril dans ta verte prunelle, ô chair de notre chair, ô vent de nos poumons, ô mère qui nous paraît la jeunesse éternelle, ô laisse-nous longtemps encore dans l'avenir croire à cette jeunesse et rajeunir en elle, et nous imaginer qu'elle ne peut finir, et toujours en vouloir l'incessante caresse, et la faire à nos vers incessamment bénir, et la boire sur ta bouche d'enchanteresse, sans y voir les baisers s'éteindre agonisants, et sans jamais sentir, ô mère, vieille maîtresse, que les jours sont venus où tu n'as plus 15 ans.